मित्रों नमस्कार। मैं डॉक्टर जयंत कुमार डी गुप्ता, श्रीमती केशरबाई लाहौटी महाविद्यालय अमरावती। आज कॉरपोरेट टैक्स प्लानिंग पर आपके लिए नया वीडियो, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम ऑन शटडाउन। किन परिस्थितियों में हमें व्यापार को शटडाउन अर्थात बंद करना चाहिए या कंटिन्यू करना चाहिए, इस विषय पर एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के माध्यम से मैं यहाँ प्रस्तुति देने जा रहा हूँ। आइए देखते हैं हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम। Ankit Limited, a domestic company, has two businesses, Agarbatti and Mombatti. For the last 2 years, Agarbatti business has been running at a loss, whipping out the entire profits of Mombatti business at the end of the financial year 2019-20. There are brought forward losses of rupees 8 lakh and unabsorbed depreciation rupees 5 lakh. In the financial year 2020-21 onwards, it is expected that Mombatti business will earn a profit rupees 5 lakh annually, and if business is continue at Agarbatti minimum level, there will be an annual loss of rupees 1 lakh and rate of tax will be 26%. Please suggest the management of company whether Agarbatti business should be continued or shut down. If continued, how many years? आइए देखते हैं हम इसका सलूशन किस तरह से करें। If Agarbatti business discontinued in the previous year 2020-21, the company will not lose the right to carry forward and set off the past losses and unabsorbed depreciation. Let us calculate profit after tax or cash in hand in both situation. Number 1, Agarbatti business continue. Number 2, Agarbatti business discontinued and draw the conclusion. ओके, तो हम अगरबत्ती बिजनेस को कंटिन्यू करके देखते हैं हमारे पास कैश कितना बचता है, और अगरबत्ती बिजनेस को डिसकंटिन्यू करने की पोजीशन में कैश कितना बचता है। आइए दोनों पोजीशन में हम टैक्स का और टैक्स के साथ हमारी जो कैश की पोजीशन है वो देखते हैं। तो यहाँ पर जो डिसीजन होगा वो कैश बेस्ड होगा। अगरबत्ती बिजनेस कंटिन्यूड, profit from Mombatti business 5 lakh each year, first year, second year, third year and fourth year. And loss of Agarbatti business is given annually 1 lakh. So 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh, 4 years. So rest profit is 4 lakh, 4 lakh, 4 lakh, 4 lakh. Out of this 4 lakh, we have loss from Agarbatti business. So loss from Agarbatti business is given for 8 lakhs. So out of 8 lakh, first year 4 lakh and second year 4 lakh. So 8 lakh carry forward in next year, first year and second year. So our profit will nil. Mombatti business profit nil. And third year unabsorbed depreciation we have also. So unabsorbed depreciation deduction 4 lakh minus 4 lakh, so profit of Mombatti business nil. In fourth year, rest out of 5 lakh, unabsorbed depreciation is 5 lakh, so 4 lakh taken in third year and rest 1 lakh in fourth year. So
our Mombatti profits business in fourth year 3 lakh. On this 3 lakh profit, 26% tax is equal to 78,000. So what is cash position? In first year we have cash in hand 4 lakh. Our company has cash 4 lakh. Second year 4 lakh cash in hand. Third year 4 lakh cash in hand, and fourth year 3 lakh 22,000. This is the first कंडीशन व्हेन अगरबत्ती बिजनेस कंटिन्यूड. तो हमारे पास फर्स्ट ईयर में 4 लाख, दूसरे साल में 4 लाख, तीसरे साल में 4 लाख और चौथे साल में 3,22,000 की कैश अवेलेबल होती है. तो जो हमने यहाँ पर देखी. आइए अब हम दूसरा देखते हैं कि दूसरे ऑप्शन को अगर हम अपनाते हैं कि अगरबत्ती बिजनेस को डिसकंटिन्यू कर देते हैं. तो अगरबत्ती बिजनेस को हम यहाँ डिसकंटिन्यू करके देखते हैं. प्रॉफिट हमारे लिए दिया गया. मोमबत्ती बिजनेस प्रॉफिट इज 5 lakh, 5 lakh, 5 lakh and fourth year 5 lakh. Loss of agarbatti business, out of this 5 lakh, our total loss is agarbatti business is 8 lakh. So out of 8 lakh, 5 lakh deduct from first year carry forward and set off this 5 lakh. So and second year 3 lakh and rest profit is 2 lakh. So unabsorbed depreciation also here admitted 2 lakh, total 5 lakh. And next year rest amount of unabsorbed depreciation is 3 lakh. So that rest amount carry forward in third year and set off. So 5 lakh minus 3 lakh, our profit is in third year 2 lakh. On this 2 lakhs, tax will be 52,000. 26% is 52,000. And fourth year, no loss or unabsorbed depreciation. So our total profit will be 5 lakh in fourth year. On this 5 lakh, 26% our tax is 1,30,000. Okay. So what is the cash position? This 5,000 set off is cash in our hand is 5 lakh. In this year also 5 lakh, and here 5 lakh, out of 5 lakh we have given 52,000 as a tax. So rest amount 4 lakh 48,000 cash in hand. And fifth year 5 lakh profit minus tax 1,30,000. So 3 lakh 70,000 is cash in hand. So see this, in first condition 4 lakh, 4 lakh, 4 lakh is our in our cash in our hand. And second option, when you use the discontinue the business, so cash in hand is 4 lakh, 5 lakh, 5 lakh. See here, in this condition our cash in hand 4 lakh, 4 lakh, 4 lakh and 3 lakh 22,000. And here 5 lakh, 5 lakh, 4 lakh 48,300. So more cash available in second option. So conclusion, if business is continued, there is loss every year and business A, Agarbatti, should be discontinued in the previous year 2020-21. जहाँ हमारे लिए कैश ज़्यादा अवेलेबल होगी वहाँ पर हम क्या करेंगे, हमारा डिसीजन लेंगे. धन्यवाद मित्रों, आपने सुना. इस वीडियो के माध्यम से आपने टैक्स पर्पस से किसी बिजनेस को कंटिन्यू रखना है या शट डाउन करना है, इस विषय पर हमारा ये वीडियो देखा. धन्यवाद. नए वीडियो के साथ हम पुनः मिलेंगे.